Bon apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Vandredi le 21 Novanm. Dan bilten apremidi, Departman Imigrasyon i konfirmen ki Seselwa pa ti bezwen demann permisyon pour antre Sesel. Minis responsab pour Ledikasyon i fer en vizit kot lekol segonder Pointe Larue bomaten, e sa i premye lekol ki vizite depi ki'n pran sa pozisyon. Gouvernman Sesel i resevwar anviron 66,800 roupi avek lavant map idrografi ki gouvernman Lenn in fer, e en size spor lokal. Annou vwar bann nouvel an detay. Apre lanons Prezidan Larepiblik dan Lasanble Nasyonal, Dokter Patrick Herminie, konmkwa in demann lakonpannyen Travizory pour aret fer Seselwa demann lotorizasyon pour antre ouswa kit son pei, Departman Imigrasyon in donn en entervyou lo sa size. Sekreter Prensipal pour Imigrasyon e Sistenm Idantite Sivil, Alain Volcere, i dir ki annefe in annan rankont avek Minis responsab pour Imigrasyon e lekip ki ansarz Travizory, e se sa mo lotorizasyon ki'n ganny tire. Msye Volcere i konfirmen ki Seselwa pa ti bezwen okenn lotorizasyon pour antre ouswa kit Sesel deza. Apre nou diskisyon, nou'n deside ki dezorme pou annan zis sa ki nou apel en instant acknowledgement par email apre sa sitwayen in soumet son detay par vwa elektronik. Savedir son detay lanbarkman oubyen debarkman. Bon, savedir tou referans ki annan pour fer avek sa mo approval in ganny retire. E pou napa sa gran dele letan apre ki in soumet son detay. Deplis, demars pe ganny fer pour etabli en portal SEBS selman pour sitwayen Seselwa. Ankor avek bi pour fasilit prosedir e pour en pe senplifye son konteni. E sa, nou mazinen disi en mwan nou a kapab fini avek sa website. Bon, fodre fer resorti ki lenformasyon lanbarkman, debarkman i obligatwar, napa kas kontour sa. E akoz i annan bann lazans parey ladwann, lagrikiltir, lasante, pa zis limigrasyon, ki annan sa manda pour fer sir ki serten items ki dimoun i kapab anmennen i ganny kontrole parey bann lespes anvayisan oubyen kwakseswa pour safeguard popilasyon e apre nou lanvironnman. Me si nou pa tronpe, eski pa ti annan sa sitiasyon 2 a 3 an pase ki ti menm devan Lasanble pour dir retir sa zafer permisyon pour Seselwa vini, alor i ti en fet akonpli deza. Kot Seselwa pa ti bezwen permisyon pour vini, i ti zis deza sa bann form anbarkman e debarkasyon ki zot ti bezwen ranpli. Kan mon kapab reponn sa, se ki i ti annan toultan sa pti konfizyon akoz sa mo approval. Ou konnen, sa i vreman sansib letan nou'n konstate akoz ler ou pe dir approval ek en dimoun pour li rantre dan son pei, sa i rub li dan en fason en pe fermal. So, ti okenn referans ek approval, Seselwa i zis antre, ou ganny en instant acknowledgement ki ou pa ni bezwen espere, and then you come in. So, napa okenn referans Seselwa i bezwen demann permisyon pour antre dan pei, e dayer osi, sa zafer peye Seselwa, sa lontan nou'n fini pase avek sa. Pointe Larue Segonder i premye lekol ki nouvo Minis responsab pour Ledikasyon, David Pierre, in vizite swivan son sermantasyon konman minis pli boner sa mwan. E pandan son vizit bomaten, Minis Pierre ti ganny sans konn plis lo sa lekol, enkli son bann defi e sikse. Se direkter sa lekol, Chanel Soumery, ki ti diriz sa vizit, apard bann zofisye Minister Ledikasyon osi la dan sa vizit, ti MNA sa distrik Conrad Gabriel. Minis Pierre in fer resorti ki enn parmi bann pwen kle ki'n diskite avek zesyon sa lekol, se ki mannyer pour travay ansanm pour amelyor laprantisaz. Enn bann keksoz ki nou'n diskite, se ki mannyer nou kapab travay ansanm pour fer sir ki tou bann stakeholders i konpran kote nou anvi ale, kisisa nou plan, e kote zot kapab zwe en rol. Napa personn ki zis en bystander. Ou konnen? Kominote i annan en rol, Teachers i annan son rol, leadership lekol i annan son rol, zanfan i annan zot rol, Minister Ledikasyon i annan zot rol, e si nou tou nou konpran sa vizyon ki nou anvi anmennen pour nou bann lekol, e nou dakor ki, ok, nou belong to sa vizyon, mon krwar napa personn ki pou bar nou. Mwan, mon anvi war nou bann lekol vin bann lekol d'excellence. Bann lekol kot nou annan zanfan ki sakenn i konnen pour dir zot talan in ganny idantifye, e sistenm ledikasyon pe donn zot sa loportinite pour zot devlop sa talan. Letan sa i arive la, napa letan pour negativite. Napa letan pour disturbances dan laklas. Every single student pe focus lo son kote pozitiv, akoz i pe ganny en loportinite pour li fer sa. So, vwala sa ki mwan mon anvi pour nou sistenm ledikasyon Sesel. Gouvernman Lenn in donn gouvernman Sesel anviron 66 822 roupi. Sa larzan ranmase avek lavant map idrografi ki gouvernman Lenn in fer dan lanmer Sesel. Seremoni prezantasyon ti fer Botanical House. Se Kaptenn Shirdikant Velagada, sorti gouvernman Lenn, ki ti prezant cheque avek Sekreter Prensipal Departman Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarine, David Bianchi, e Minis pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, e O Komiser Lenn pour Sesel, Rohit Ratish, ti osi la. Larzan pou al dan kont gouvernman. Lofis Idrografi Grann Bretanny osi vann map idrografi ki ganny fer dan lanmer Sesel, e Sesel i ganny en poursantaz sa larzan. Msye Bianchi in fer resorti ki sa lavant map idrografi i tonm dan kad en lagreman ant Sesel ek sa bann pei. India in fer plizyer travay Sesel, dan delo Sesel, an term hydrography. E i annan en MOU ki ti sinyen an 2015 between Sesel and India. Nou ti konmans en lot diskisyon an Zen sa lannen, kot en pti delegasyon Sesel ti al India pour nou negosye, pour nou review sa MOU. E sa i an progre. E as part of sa MOU, i fer provizyon pour India, ler i vin fer bann travay hydrography Sesel, i process, e i fer bann chart. Bann chart se ki bann mariners i servi pour konnen pour dir la i annan koray, la i annan bann obstak. Anba lagreman, sa MOU, India, ler i fer sa bann chart, i otorize pour vann sa bann chart on behalf of Government of Seychelles. Lagreman i prevwar ki ler India i vann sa bann chart, en poursantaz sa larzan i reste kot zot, e en poursantaz i vin pour gouvernman Sesel. Anba laranzman, bann chart enternasyonal i annan son pri ki i ganny vann. Ok, the price is set. I pa en zafer ki ou negosye ki mannyer, kwa ki, konbyen i ganny vann. So, sa in fini establi. Sa larzan ki nou'n kolekte ozordi i en kilminasyon tou bann charts ki'n ganny vann depi 2005 ziska lannen pase. Nou napa kapasite pour nou process bann data. Ler bann bato Endyen i vin fer survey, bann bato survey, tanzantan zot pase, ler nou demann zot, zot vin isi, zot anmas bann data anba lanmer and so on, apre zot al India avek. Zot process sa data, apre i prodwi bann chart. Sesel zot pe al set up zot prop hydrographic office? Nou pe debat lo la. Mon deza annan en papye ki'n ganny prodwi, at the right moment nou pou apros gouvernman pour vwar how we can set up our own. I en domenn tre spesifik, very technical, e nou ti a kontan ki nou bann Seselwa i bouz dan sa direksyon, akoz, parey nou dir, ozordi nou bezwen anvoy tou nou bann raw data an deor pour process, me nou ti a kontan, si nou kapasite, fer sa lokalman, e servi nou chart, e vann nou chart nou menm. Pour en size spor lokal, lekip nasyonal foutbol fanm Sesel pe fer preparasyon avan zot deplasman enportan kot zot pou al Sengapour pour zwe de match amikal. Yer nou lekip ti rankontre sa lekip ki ranpli avek bann zenn talan pandan enn zot sesyon lantrennman lo AstroTurf. En reportaz Yuri Buick. Lekip nasyonal foutbol fanm Sesel pe entansifye zot preparasyon sa semenn pour zot de match amikal kont Sengapour semenn prosenn. Lekip Sesel i anba gidans antrener Chris Yipao, ki dir sa bann match amikal kont Sengapour pou en tes enportan pour vwar progre lekip, donn zot leksperyans enternasyonal e ed zot prepar pour COSAFA ki pou fer Fevriye 2026. The preparation has been going quite okay. We have played a couple of friendly games and we used those friendly games to see what we need to improve on. So it has been very positive. And yeah, we have a lot of young players in this team, and a lot of them has actually took part in the CJSOE earlier this year. So it's just a continuation of the momentum that we built. So young players going up, moving up the pathway and continue their footballing journey. My expectations, of course, is for them to play their best. We want to go into the game with a winning mentality. So every time when we play a game, we try to play to win. And we know that Singapore is a strong team. They have many players abroad, and the government has been investing a lot of money. But that being said, football is an 11-side game, and the ball is round, so anything can happen. So, I mean, we are definitely stepping in there and giving our very best. Lekip pe pas atraver bann sesyon lantrennman entansiv, kot lanfaz i lo ranforsi kondisyon fizik, defans ek amelyor zot laranzman taktik avan sa de match amikal ki'n ganny progranmen pour semenn prosenn, le 25 e le 28 Novanm. Non, non, nou en pe mwan depi ler nou pe practice. Sa ti nou solid, pale. En pti pe ki bann pwen for ki coach pe travay lo zot pandan lantrennman la? Nou for lo defending, crossing, apre en pe attacking. Nou pe ekspekte en win, kantmenm en draw. Delegasyon Sesel pou annan 26 dimoun an tou, ki enkli 20 zwer, pou kit pei demen le 21 e zot ekspekte retourn dan pei le 30 Novanm. Nou'n ariv a lafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.